Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Siangtho Ninga ni, Good Friday ni hi in ah, tuni pen pawlpi ngeina sungah kikhopnate ah hunpi khen thumin kikhen hi. A masa pen in ah singlamteh lam zuihna hi in ah, hih pen a tamzaw in ah zingsang lam in ah zong kinei thei hi. A nihna ah singlamteh zahtak piakna hi in ah, a thumna ah pen siangtho pumpi sanna, siangtho pumpi hawmna hi. Hih biakpiakna hunte sungah i et ciangin tuni pen Topa Jesu i sihna a thuak ni hi in ah, Missa biakpiakna kibawl lo hi. Singlamteh lam zuihna pen zingsang lamin kibawl ahih manin nitak lamah hih khen nih pen hun khat sungin ah kigawm thei in ah, a masa pen in ah ahih leh singlamteh zahtak piakna bawl nadingin ah hun kipanin, tua sungah hun i kipat ciangin Pasian tau mai-ah siarawpa ahih kei leh siampipa hong lut ciangin ah Pasian tau mai-ah hong boksuk in ah hong lumsuk hi. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh eite i bawlsa i mawhna hangin ah maizumna le kisikkikna limlahna ahi hi. Dahna limlahna, i mawhnate hangin maizumin dah mahmah in Pasian mai-ah kisikkik in ah tua thumna hong lahna in ah amah in ah a khuk, a bawhsa in ah Pasian tau mai-ah hong om ahi hi. Tua khit ciangin ah eite in ah Pasian kammal ngaihnate i nei hi. Pasian kammal ngaihnate i neih khit tak ciangin ah hih thungetnate a ban a ban in ah kizomto in ah mipi a ding thungetsakna ahi zongin gam tuamtuam a ding cih bangin ah zong thungetsakna tampi kinei a, tuni-a i sim Lai Siangtho in ah Topa Jesu i gimthuaknate nakpi takin ah hong theisak hi. Singlamteh lamzuihna ah ama gimthuaknate kicing takin i theih khit banah tuni-a i sim Lai Siangthote in zong Judah uliante in bangci bangin amah that nuam a, bangci bangin bawlsia hiam cihte pen tampi in ah i thei hi. Tua in ah Topa Jesu in ah gimna hong thuaknate nakpi takin i theihnate panin ah amah in bangzahta in ah hong it hiam cih zong i thei thei hi. Amah i a liamma nam ngate, danyaraw nga chet in ah tuate sungah aman i mawhnate hong selcipsak in ah sihna a thuakna hang tawh eite pen tawntung nuntakna hong pia hi. Tua ahih manin Topa Jesu i sihna a thuakna, a sihna in bang theisak hiam cih leh amah pen Pasian taktak le mihing taktak ahihnate hong theisak a, hih bangin ah Calvary mual tungah sihna hong thuak takpi ciangin mihing hi ci-a a um lo mi tampi takin zong mihing taktak hi ci-in ah upna hong nei hi. Tua ahih manin ah aman a sihna hang tawh mihing ahihna hong bei-in, ahi zongin a sihna hang tawh a Pa le leitung mite, eite khat tawh khat ciat khat ciat tawh i kizopnate pen hong beimangsak loin hong kipsak, hong picingsak semsem hi. Bang hang hiam cih leh a sih khit ciangin hong thokik ahih manin Pasian nuntakna tawh hong nungta in thawhkikna hong neih ciangin ah amah in a sihna hang tawh Pasian, a Pa Pasian le ei leitung mite tawh i kizopnate pen hong picingsak semsem a, ama hangin nuntakna a ngah ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu a sihna hangin, aman a nuntakna eite a ding piakna hangin eite in zong tawntung nuntakna a ngah thei ihi hi. Sih theih nawn lohna tawntung nuntakna a ngah thei ihi hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah Topa Jesu hong hilh ahi. A lawmte adingin a nuntakna piak ngam zah dongin itna i neih ding, i lawmte adingin i nuntakna piak ngam zah dongin itna i neih nadingin ah aman hong hilh in ah gamtatna tawh hong lak khin hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in zong i lawmte ading nuntakna piak ngam zah dongin itna, Pasian itna le midangte itnate i lah ding kisam a, amah i upna, ama i hong bawlsaksa lampi i zuih leh eite in zong i pumpi a sih hangin tawntung nuntakna thawhkikna a ngah dingte ahi hi cih zong hong phawksak hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in Topa Jesu i Pasian ahihna le mihing ahihnate phawkin, eite a ding gimna hong thuaksaknate phawkin, hih ama i hong thuak gimna hangin ah eite in nopsakna a ngah i hihnate phawkin ah, eite khat ciat in zong ama hong bawlsaksa lampite a zui zote i zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Jesu i a nunung bel ni, Good Friday. Topa Jesu a it radio ngai u le naute, tuni in ah i Topa Jesu hong sih ni, Good Friday, siangtho ni nga ni a thupiangte lungngai kik in ah, i lungsimte mahmah zong siangtho ni nga ni ah bulh ni. I Topa i it manin ah singlamteh lampi ah ama nungzui ding hi hang. Singlamteh lam i tot nak leh Tanluan mual le Calvary mual kawm loh phamawh a, Gethsemane huan pan dingkhia in ah Golgotha luguh mun ah i tawp loh phamawh hi. Topa Jesu zong tua kikal teng a kawm khit ciang bekin ah meingo tung a na tuangto thei hi pan hi. Mi pawlkhat in ahih leh lamkot lua sa in ah lamdawt tot sawm mawk hi. Ahi hangin ah pu le pate in zong lamdawt tawn nuam beh hiang kumkhua in tung lo na ci hi. Mite in tawn nuam ta kei leh thuman thutak nuntakna lampi Jesu suanga Pa kiang a tung nuam thuzui ka u ka naute aw, i Topa tuatsa lamdungah i singlamteh kisuan in ah Topa nungzuih kipan ni. Zingkhuang vak in ah zangni hong suak zel a, ahi zongin ah tuni zingsanga nisuak pen a lunglenhuai diak tawh kibang hi. Leitungah thukhenkhelhna lianpi khat a kibawlna ni hi mawk hi. Migilote in ah i Topa mawhna a zonzon uh hangin ah paulap ding mahmah mu zo lo a, a tawpna Pilat kumpi zum hong tun uh hi. Pilat in zong thu sitsit ta leh a mawhna mu tuan lo napi, Judahte a mai etnopna in ah Topa puan suahsak in ah khuam a khih in nakpi takin ah satsak ta zen hi. A zi in kamtai sawl in ah, tua mihoihpa tungah bangmah cih kei in, tuzan in ah ama hangin ah nakpi takin ah gimna thuak ing ci ta leh, man loh nading pipi a zi thu manga a tata theipa in ah tu in ah kipasalsak in ah a zi thu mang lo se hi. Jesu kiangah kumpi na hiam ci-in dong a, Topa in ah nang zong tua mah nong ci khin hi ci-in ah dawngsuk giap hi. Judah mite kiangah na kumpipa uh en un ci ta leh, Jesu a hazat man un ah Roma kumpi Caesar sim loh kumpi dang nei kei ung ci-in ah amau le amau Roma-te khutnuai mi kisuah tantan ta zen uh hi. Mihingte gitloh pil thei mahmah hi. Topa Jesu kumpi kineih nuampa, mihaipa ci-a a zahpihna in ah lingkual khutsakin puansan silhsak a, pumpeng ciang khut tawisak uh hi. A mai panin ah simmawhna tawh khukdin in ah, Judahte kumpipa na khansau ta hen ci-in ah zahpih uh hi. A mitpuan tawh tunsak in ah cilphih in a pang beng uh a, kamsanga kinei na hih leh hong beng kua hiam hong gen o ci vial uh hi. Pilat zong a lung hong mang mahmah sam hi. Na paisan pawi uh ciangin ah thongkia mi khat ka khahkhiat ngeina hi. Kua hong khahkhiatsak ding ka hiam ci-a mipite a dot teh, Barabbas khahkhia in, Jesu singlamteh tungah that in ci-in ah thuak zawh loh zah dongin ah mipite awng zen uh hi. Hai thei mah si, mi thatthatpa Barabbas khahkhiat ding teel in ah, cinate a damdamsak, misite a thokiksak zel Jesu thah dingin ah seh ta zen uh hi. Mite in ah a sia tengtengin a pha teng nolh kha thei mawk hi hang. Pilat in ah a khut silpong in ah, hih mipa sihna kei ka kihel kei hi. No na thah nop uh leh singlamteh tungah that un ci-in ah sih thukhenna pia petmah ta hi. Khutsil bek tawh mawhna a siang zo diam? Judah mihai hun inla ama sisan ko le ka tu ka tate tungah hong tung ta hen ci-in ah kihai ciamtang hial uh hi. A sia belin a pha pel leng bangzah in ah khasiathuai ding hiam? Topa in ah a Pa a itna le nang mahmah le kei mahmah hong itna tawh in ah singlamteh puak hong kipan hi. Vangik pua gim mite ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia ding hi, ka hakkol kisuan un, ka van zang hi ci-a hong sampa in ah tu-in ei hangin ah ei vangik puak dingpi teng hong puaksak ta hi. Gim lua mahmah in ah tukpih ta leh tho teitei in ah ama zom hi. Lunglen khuangaih huai takin ah a hehpih huai a nu tawh hong kituak hi. Tonu in ah a ta nungdelh in ah a phak lohte lamdawt tawn in ah na makhelh kha leuleu a, Tua panin ah hong kileh kik a, a kituak ahi. Hih bang kituahna i gentheih huaina kua in ngaihsun zo ding hiam? Topa gim lua pai zo nawn mahmah lo ahih manin ah, a galte in ah Sairin khuami Simon, khualzin kim lai khat om muang, pummat in ah singlamteh suan uh hi. Tangvalte in i hih theih sunsun tawh Topa singlamteh dawnhuai hi. Veronica in ah Topa hehpihhuai sa-in itna tha tawh migilote kawm ah lut in ah, a neihsun mainul tawh Topa mai-a sisan khogul hong nulsak hi. Topa lungkim mahmah in ah a maitang lim tawh lungdamna thuk hi. Nungakte in bang tawh Topa i huh ngei hiam? Na lungtang satak tungah Topa maitang lim na belhsak kha hiam? Topa gim semsem ahih manin ah a nihveina nasiatakin ah tuk taleh hanciam in ah thoto veve hi. Nang zong na tuk hun om thei ding hi. Lungkia pahpah kei in. Jerusalem numei siangthote in ah Topa hehpihhuai sa-in ah na kah uh hi. Khitui luan lawh hi. Topa in tua numeite ngaihsutna hoihzaw pia hi. A thumveina Topa nasiatakin ah hong tuk leuleu hi. Thumvei na tuk hangin ah na hoihsep ding tawlngak sawm tuan ken, Topa tung panin ah tha la in. Phattuamna om lo, tawldamna om lo, vaitunna tawh in ah Topa Kalvari mual tung hong tung ta hi. Singlamteh tawh kithal lot in ah mulkimhuai khuangaihhuai takin ah vai hong tung hi. A lungtang a Pa biakna in ap a, a pumpi migilote khut sungah ap hi. Hehpihna cih peuhmah a vom lo migilote in a puan khempeuh suahkhiatsak in ah simmawh nuihsan zaw lai hi. A kilawm lo thu a puansilh nikte in suahkhiatna mawhna hangin ah Topa in zahkona thuak lawh hi. Kingaihsun in, a khutpek a khepekte a singlamteh tungah kilhcip hi. Mi hehpihhuaite kiangah a hawhhawhna khe, thupha a piakna khutte kilhcip in ah migilote in Topa na hoihsep nading khaktan uh hi. Pasian vangliatna mi in ah khaktan zo lo in ah a singlamteh dawn ah Judah mite kumpipa Nazareth khuami Jesu cih Topa gualzawhna zamin kisuang hi. Migilo misuamte tawh kimangsak in ah a kikal ah Topa khaikaltang se uh hi. Ko theih ko mawh in ah a nuai panin ah kiko sia zuahzuah taleh Jesu i itna lungtang kisusia zo lo hi. Pa aw, amaute nasep uh thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in ci-in ah thu ngetsak veve hi. Hih thu mikim in ah zilhuai hi. A veilama migilo pan simmawh lei peuh taleh a taklama pa in ah pakta in ah kumpi tokhom na luah ciangin kei hong phawk in ci-in ah na ki-ap hi. Singlamteh tungah kikhai ah a sawt lo a si ding cih, kumpi hi ding ci-a a ki-ap pa i upna thupi taktak hi. Thupi tak mah in ah Jesu in hong dawng pah hi. Ken a man takpi kong gen in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding hi ci-in ah sang pah lian hi. I sih kuan a Jesu tawh i kiho nadingin ah hih kammal kihonate cing khinkhian ni. A nuai singlamteh phungah amah tawh a ki-it penpen tuak a nu le a nungzuipi Johan dingkhawm ensuk hi. Numei aw, na tapa en in, ci-in ah a nu kiangah a nungzuipi Johan pia. A nungzuipi Johan kiangah, nang na nu en in, ci-in ah Johan le a nu nuta suaksak hi. Nang zong Jesu i it mi na hih nak leh a nu tawh nuta na suak nuam ding hi. Cimawh lua ahih manin ah, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong taisan na hiam, ci-in ah hong tam lo hi. Nang bangtan vei Pasian na taisan zaw kha ngei hiam? Tuiduh mah sing, ci-in ah hong tau leuleu hi. Vantung leitung leisung, ciktui luitui, tuipi tui teng a piangsak pa, tuiduh dangtakin ah tui-in hong tau hi. Ama duhtui pen itna tui hi. Nang bangtan vei Topa na dangtaksak kha hiam? Kana mopawi ah tui mawkmawk lenggah zulim pen suaksak a, mite a lungtaisak Topa, mite in ah lenggah zuhaupi tawh thukkik tazen uh hi. a mi that in ah a puan deihgawh uh a, sehawm in ah me sawk tazen lai hi. Pa aw, na khut sungah ka kha kong ap hi, ci-in ah a hubei kuanin Pa kiangah a nuntakna ap hi. Zo siang ta ing, ci-in ah lukun in ah a kha paikhia ta hi. Topa tawh nasep ding teng zo a, i sihkhawm ding lunggulh bel in ah nei ni. Vanpi a mai hong mial hi. Ni in en ngam nawn lo hi. Leitung pidip kua in lingin kisat kham hi. Suntangpi in ah khimkhua hong zing hi. Jesu lo tawh i nuntakna khuavak om thei lo hi. A that galkap bupa in ah, hih pa pen Pasian Tapa taktak hi, ci-in ah kikhel lo hi. Judah makaite le Farisee-te ahih a leh khuamial nuntakna sung mah ah vaitham lai hi. Galkap khat in ah a pangtei tawh dawt in ah si le tui hong luangkhia hi. Tua sisan a pawlpi hong tatna hi. Sakramentu thuphate hong piakna hi. Jesu sisan i it a leh a hong piak sakramentu thuphate sang ni. A luang lakhia in ah a nu a hehnepna in ah tawmvei sung tawisak uh hi. Topa luanghawm tangin ah i nuntakna mahmah Tonu kitawisak in ah Tonu hehnem ni. Joseph in ah amah adinga a khuakholh suanghawm thak sungah Topa luang vui hi. Topa tungah i piak theih peuhpeuh pia ni. Radio ngai u le naute, Topa sihna sungah sikhawmin Topa thawhkikna ngak khawm ni, ci-in ah tua teng tawh hong hanthawn ing. Lungdam hi. Lungdam hi. Judah galkap honpite Jesu zong in man uh a, khi in kai a khaute tawh satgawh RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.